Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang Munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita nyadi tu kira kena nganti ke kemari. Laban kemari ka siti aja ulih dikenatai ka aku. Nyadi sehari tu nyu bisi gi memaya ke nya alai nyu ulih ngenatai ketiga ba channel tu. Nyadi peninga au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 cherita tu leka ka aku naka orang ke ngerarika diri. Nya bala munsuh. Iya ke beketuaika bala sepi kena entu alah tan ke dunya sida nya. Delaban deserang kitai Iban maya nya. Sida tu enda temu kini ke tunga pengelari sida iya. Tang nyau kepuas ke belari sebelah kampung sungai ambih dulu ambih dili meh nya. Ni ku sida nitihka ati aja. Sekali sida tetemuka rumah orang tak bisi meniga buah rumah. Enggau sida iya betemu dia kenu ko cherita. Nyadi sida niki kiya. Niki sida nya kiya tadi kenu ko nyadi nyau betanya nyau berandau nyadi rumah ke ditiki sida nya. Rumah Empuyang kenu ko. Nyadi sida ke tuai iya ke ngulu ke bala sida ke ngelari kediri tu suba bala nama iya. Nyadi bala nya nyu tuai nyu enda dapat kenu ko nya. Sebuti ke ulih ngenatai ke empu dia meh nya empa pengelama ke udah bejalai sebelah kampung. Tang ukai tuai nyu chukuh-chukuh bai ngayau sigi nadai agi bala nya. Tang udah manah iya ngemai bala sida iya. Datai ba kaban. Kira kaban belayan ne nya. Sama bansa enggau sida iya. Nyadi Empuyang lalu nerima sida diau dia. Nyadi sida iya diterima diau dia nyau dintu manah diberi makai kenu ko laban sida tu. Mayuh diri ga sida ke ngelari kediri suba tang menadai orang tuai. Ka bala nya aja meh orang tuai. Nyadi nembiak ke baru lanjau-lanjau bisi ke ngelari kediri. Iya ke enda enggau ngesah penusah orang ke rumah rumah ke serang kitai Iban suba tu. Bala nembiak deh. Nyadi nembiak nya Gerasi, Sandai, Kelulit, Jawi enggau Belulang nama pia deh ko. Nyadi indai-indai sida iya ke agi ke agi bisi enggau sida iya dia. Galuh, Pinjut, Berdai, Unyin. Au nya indai sida iya ko. Iya ke engka ke agi idup meh nya. Nyadi iya ke udah mati tu orang ke rumah pana suba tu enti kita ingat. Kenu ko cherita nadai meh. Tu aja sida iya ke agi idup lalu ulih ngerari kediri. Nyadi sida iya dia lalu dep begulai ke orang ba rumah ngentak ba rumah sida nampung enggau sida empuyang dia. Nyadi sida tu betuai ke empuyang dia tu. Kenu ko laban empuyang nya meh orang ke terubah ditiki bala suba deh. Nyadi sida iya diau dia. Nyadi nama deh sida tu tadi lalu nampung rumah empuyang lalu betuai ke empuyang sida iya dia lalu sama meh orang ba menua bukai menua ni pen enti nerima orang ke datai enda sama bela beberi ke pemakai maya ke empai tulih ke pemakai giga diri empu. Endang baka nya magang nadai timpang adat orang kelia. Enda nemu munsuh enda nemu ukai munsuh enda sida endang sigi besaup enggau pangan diri lebuh maya ke orang bisi datai ba sida iya. Baka nya meh adat orang kelia manah. Nyadi nyau ke lama lama sida ke diau dia nyau bisi setaun tauka 2 taun baka nya sida ke udah bisi rumah kenu ko utai ke nyelai dipeda bala indai sida iya lebuh maya ke begulai enggau sida empuyang dia. Amat anak biak ke rebak baru iya ke agi mit-mit. Endang sigi dajar sida ngereja utai ke pedih utai ke tusah. Pia deh ko. Iya ku entau ni buah kira endang sigi dajar. Nyadi pia mega maya ke ka beguna ke utai utai ke dikena nya enti ka ngaga sengayuh kena merau. Asuh ngaga kediri nya. Awak ke teleba ngereja utai baka nya. Pia deh ko. Nyadi sida tu enda tusah iya bekereja ke utai baka nya laban iya teleba. Pama ga mansap kayu ke diri empu enti kitai agi mit deh. Tang sida tu dipeda tak nyamai ngereja nya. Nyadi kenu ko cherita, bala sida gerasi tu nyu besai agi ari anembiak ke rebak baru ba rumah nya. Tang enti dasuh ngereja utai ke dikereja anembiak ke dia enda nemu sida iya. Nyadi bala sida gerasi iya ke serebak enggau sida gerasi dia nya meh mayuh orang ke dia. Nyadi orang ke din nyu udah pintar mengereja utai sida gerasi tu baru belajar nyu sertai enggau anembiak ke rebak baru ba rumah nya. Kenu ko. Nyadi nyau lama kelama bala sida gerasi nyau ngasai ke udah nemu enda pengawa sekumbang ke debai orang dia begulai enggau orang dia macham pengawa ke dikereja kenu ko. Nyadi pia mega baya ke ngereja utai berat sida tu enggau naka ulih ngereja utai nya deh bebendar ngicha ke tulang kitai teleba. Ngereja utai ke berat. Nyadi enti kitai debai orang mindah kin kitu nadai nadai dasai utai ke berat jena dia. Enti dek selalu belatih ngereja utai ke penya. Pia ko kebuah orang dia enggai enda ngajar bala anak mit ngereja berat deh. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Empuyang udah meda bala sida gerasi begulai enggau sida dia. Nya udah mayuh sida iya. Pengering bala sida gerasi nya nya udah bisi dipeda. Nyu kurang lebih enggau bala sida ke dia empa pengelama udah dilatih dia nya. Nyadi kenu ko cherita au maya nya sida tu laban ke nya udah nemu magang semua pengawa. Sida iya lalu nyelai aum sida tu, runding sida iya. Nyadi aum orang tu tak nanya bala sida gerasi laban meda gerasi nya bala sida gerasi nya udah besai meh diatu kenu ko. Nyadi nanya ka dini tunga munsuh iya ke ngalahka apai indai. Aki ini kita suba. Pia deh ku sida iya. Nyadi sida gerasi endang sigi amat enda nemu kami. Laban kami tu ke ngerari kediri pun enda nemu kini ke tunga pengerari. Nyadi munsuh ke ngalah ke rumah kami pun enda nemu ari ni penunga iya. Laban maya nya apai indai kami ke ngesah orang ke. Deka diserang munsuh suba rumah kena jauh ari kami. Nya endang mati din. Munsuh nadai ngenatai ke empu ba rumah kami. Nyadi kami ngasai kediri enda ulih diau dia debai aki bala nya hari. Nyadi kami tu dek ke meda maya kami ke datai ditu. Endang agi mit mega magang. Enda nemu utai. Pia deko bala sida gerasi. Apu kasih amat meh kita. Pia deko enti baka temu tunga menua nya. Nyamai kitai tang ngiga nya kin. Pia deko bala sida anduk sida naling dia bejako enggau bala sida gerasi. Nadai nadai nemu utai nya. Kini ke tunga enda nemu. Pia deko amat enda nemu sida gerasi tu kenu ko. Nyadi laban sida gerasi nya meke nyau nyau bujang amat nya dia deh. Nya sida ke berandau baka nya nanya orang nya deh kenu ko sida anduk sida naling tu nibuh ne sigi udah kira nyau tuai agi nya ne sigi orang ke pama dia nya. Nyadi sida gerasi tu orang ke rebak sida gerasi nya orang bukai ukai sida nya kenu ko. Nyadi maya nya meda sida tu enda nemu dia sida lalu nanya bala nya orang ketuai dia suba deh. Nyadi bala pun tanya sida iya bala tu angka bisi dipadah ke bala anak iya suba. Lebuh maya ke ka nulung rumah iya ke dalah ke bala sida ngelambai suba deh. Angka bisi dipadah ke ka nulung orang kiya. Nyadi bala tu nemu, nemu dini tunga menua nya. Tang meh bala kenu ku cherita enda ulih enggau laban iya diatu udah tuai. Nya endang sigi raja Iban pia deh ko. Nyadi rita iya nya angka nadai datai ditu. Nyadi ba menua ke kami ke din suba jarang enda nemu tang sayau menua kami nya iya ke nemu rita iya nya udah ambih magang. Nadai duan mensia agi nya din. Deh pelaba sema bisi pan angka bansa Iban nyu ngempu menua ngalahka dunya nya pia deh ko bala. Nyadi jauh nya ari tu. Iya deh ko bala tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nadai pedih amat mengiga nya pia deh ko. Enti nya amat jauh. Nyadi nadai ku enggau, ku jaku nyau besai bala kita nyu udah tau debai ngira ka ngemai bebalas ngiga sida nya. Kami ditu. Tu kami ke lama enda mindah laban ke nyau ngibun bala kita nya. Nyadi ngelama tu mindah belama kami tu. Peda kita utai ke ba pedilang kami nya, utai ke atas para nya. Pia deh ko. Ko orang ke dia, lebih agi tuai rumah Empuyang, nyadi tu kebuah lama enda mindah laban ngibun bala sida gerasi nya dia deh baru begulai dia. Enggai ke lebuh maya sida ke datai dia bisi orang ka nitih sida nya kebuah sida tu ngibun enggai ke nyerang rumah nya. Nya kebuah sida nyu ngibun sida Empuyang tu enda mindah pia deh ko. Nyadi tu udah kira nadai mutai nitih ke bala sida gerasi tu. Kenu. Tang diatu sida gerasi tu nyudah besai. Sida ngemai ngiga sida gerasi enda nemu kini ke tunga nya. Tang nemu rita nya Iban. Nyadi kala mega bala nusi ke sida iya nama Raja Iban nya iya ke nama Ngelambai. Nyadi sida ditu nadai nemu rita orang ke nama Ngelambai enda datai ditu ga rita Ngelambai nya. Nya tu nyu raja berani bukai ke belaban enggau sida ditu. Kenu ko iya ke selalu beambi ulih enggau sida iya. Nama deh. Meda baka nya. Laban sida tu endang sigi semampai enda puas ati, nadai utai ke nangi, nadai utai nanggul agi. Pia deka Empuyang nyadi enti baka nya. Kitai baum baru diatu ngagai rumah sida Ganyai. Pia deka nyadi enda tau enda kitai mindah ngemai orang ke rumah Ganyai. Pia deka Empuyang tadi laban lama kitai enda mindah. Nyadi bala kitai tu pan nyau udah mayuh. Pia deh ko Empuyang tadi. Laban meda bala sida gerasi nyudah besai, sida iya lalu nurun bejalai ngagai rumah Ganyai. Nyadi aum sida iya endang baka ke ngelama tu kenu ko. Datai sida ba rumah Ganyai, dia meh rumah Ganyai nanya, Apu unggal, unggal Empuyang. Amat lama batang idung kita tu enda dipeda. Tak nadai ngenatai kediri. Iya nama utai ke nanggul kita deh. Pia deh ko Ganya. Ganyai ganyai ukai ganya ganyai. Nyadi Empuyang lalu nyaut ih tu bisi utai menanggul kebuah enda datai. Bisi bala ke ngerari kediri ari menua sida iya dalah bansa Iban datai ba kami dia. Nyadi sida nya. Agi mit-mit magang orang ketuai apai indai sida iya. Udah mih mati, ka siko aja meh orang ketuai ke agi bisi aki sida iya bala. Nya pengulu ke sida iya. Nya ke ngasuh kami kena ulih mindah ngelama tu. Nyadi diatu sida nya kira udah tau dibai kitai nyadi ke bala kitai. Nyadi nya ku tu datai kitu ka ngemai kita ngerunding utai baka ke kereja kitai ngelama tu. Kada bala tu ke bisi agi. Pia deh ku Empuyang. Ooh manah aum de nya. Lama kami tu udah nganti deh. Kami pen enda nyamai diau diri beketo. Pia deh ko Ganyai. Nyadi anti beketo kitai madah ngagai rumah Bugap. Enda patut rumah Bugap enda udah besedia ke diatu. Tentu lama baka kitai kami tu nya nganti pia padah ke rumah Bugap ka baka nya lama udah nganti. Nganti Empuyang ke ngemai nya. Laban ngelama tu tak Empuyang belama ngempu aum. Pama ga Empuyang. Ni enda iya bisi manuk sabung anduk enggau naling. Enti enda danjung nya tuai diri nya ila nama penyadi deh. Anduk enggau naling nya. Ha nya kebuah maya ke agi regas pajak ke aja meh nya. Pia deh ko. Nyadi diatu nyu mayuh orang rebak baru nadai utai deka nangi ba rumah sida nya. Nyadi tiga buah rumah nya udah setuju magang ngereja utai baka ke debai sida ngelama tu. Nyadi sida nimpuh hari kenu ko begulai enggau bala sida gerasi nya. Nyadi gaga amat sida iya laban mayuh amat orang rumah Empuyang nya udah. Ni enda bala sida gerasi sandai kelulit jawi enggau belulang tadi nyau udah besai. Nyau udah tau amat enggau. Nyadi nyau mayuh bala sida pia deh kenu ko. Sida iya datai ba timpuh lalu nurun. Nyadi penurun sida tu tadi kenu ko. Sida tu betuai ke Empuyang laban sida tu udah selalu amat. Ngagai menua ke kala dalah sida ngelama tu, diatu sida nguji ngiga endur ke baru pia deh ko. Nyadi kitai enti ngiga endur ke baru. Nyadi endur ke lama endang sigi selalu nempa kitai. Tu bala kitai udah mayuh. Aaa kitai lalu ngiga endur ke baru. Nyadi puas ati kitai enti ngelaban orang ke baru enti bisi temu kitai rita orang dia kering tegal nya tapat kitai ngelama tu diatu. Laban kitai tu nyudah mayuh tubuh. Pia deh ko Empuyang kenu ko cherita. Nyadi sida iya ngelama tu enti ngayau endang sigi. Ngayau tunga kili belama-lama kenu ko. Nyadi enti iya tunga kili belama-lama nya menua kitai Iban ke sebelah tebing ai. Nyadi sekali tu sida tak neresa nengah babas tak bedarat nat bedarat sida tak nunga kulu ngagai mata hari idup pia deh ko. Nyadi sida tu tadi. Tak neresa aja nya. Enda nemu kini ke tunga. Laban bala mayuh nadai utai deka nangi ke deh. Diau ba kampung nadai takut tinduk sebelah babas nadai utai deka nangi. Antu jelu pun sida tu enda takut. Udah teleba diau da kampung. Kati ka takut ke utai baka nya deh. Nya. Nyadi sida iya lalu bejalai. Nyau kepuas puas sida bejalai kenu ku cherita amat nyelai menua ke tengah sida ngelama tu. Kati ku enda nyelai deh. Menua tu ga menua ke baru ditujah sida iya. Enda kala datai ba menua tu. Nyadi nyu lama kelama sida tu bejalai. Kenu ko cherita, kitai nemu dunya tu. Enti dek bedarat dunya tu tak bepusin dunya tu. Nadai ke bukai deh. Nyu kepuas sida pun datai ba temuda orang. Kenu ko cherita maya sida ke datai sebelah temuda, sida iya meda tunggul tebang orang. Endang tamat besai-besai magang ba temuda orang dia, pun kayu dia. Nyadi sida berati ke tunggul tebang nya. Iya ga tundan be ni ne main tundan nya laban tunggul iya tinggi. Ha. Nemu orang kelia pama tunggul nya tinggi ke empa api deh. Peda deh tinggi tunggul endur putus nya sigi ditundan orang nyadi utai ke dipeda sida iya pama orang menua tu. Tundan tinggi kayu nya ke besai. Kati ku enda deh kampung ke rumpang orang nya suba. Pia deh ko. Nyadi sida enda nemu sapa orang ke dia. Kenu ko tang meh sida iya meda ari utai ke ga orang ke sigi pengayau. Ambi iya utai baka nya da perati ke sebelah kampung deh enti deh mansa temuda orang mansa langkau orang da perati ke deh nemu deh orang dia bisi tegal enggau enda enti deh nemu berati ke utai dia. Kenu ko cherita uhh sida tu nemu berati ke utai nya nyadi sida iya meda tunggul tebang tak tinggi agi ke kayu ke besai-besai dia da peda. Nyadi nemu sida iya. Umbas iya orang ditu. Bisi endar tu enggau kitai bebuti enggau kitai betundi pia deh ko Empuyang. Enti beketu uji perati kita tunggul kayu nya. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya lalu berengkah meh sida bejimat bejalai sebelah kampung ba menua nya laban nyudah datai ba temuda orang nyadi nyu kepuas-puas sida bejalai sida pan datai ba langkau umai orang. Nyadi ba langkau umai orang baka nya mega sida enda niki magang dua tiga iko ke niki laban ka meresa utai ke nempa bisi tinggal dia. Nyadi enti bisi utai ke dempa kenu ko cherita, sida tu endang sigi ngambi utai ke dempa nya tang enda dempa ba langkau umai. Takut ke sida debai sida ke tisi babas kin baru kenu ko sida ka makai utai nya. Iya baka utai ke patut dempa jelu deh uhh nya utai ke salai re tinggal ba langkau umai nya utai ke dambi sida iya. Enti baka pama semua nadai sida tu enda kiruh ngambi utai ke nya sida empu nemu ngiga pama. Nya. Nyadi kenu ku cherita ngiga pama chukup nyamai. Enda ukai semina kelia aja dik kemaya hari tu anti dik nemu nubai pama. Nyadi chukup nyamai ngulih pama. Kala kita ninga orang nubai pama. Nya. Nya. Kitai enda kala nyadi ditu aku bisi ngajar kita mimit. Nubai pama. Nyadi kita ka nubai pama beketo ku iya ambi kida tepus. Tepus ba kampung deh. Tet da palo pula pulas kita ai ai tepus. Nyadi kerangan nya tadi da kerawang dulu kerawang kita dulu kerangan nya tadi. Udah da kerawang kita ambi kita tepus nya palo palo pulas ke. Ai tepus tadi engkah ba kerangan dia lak ke iya ke udah kerawang kita nya deh uhh lak ke basu basu kita dia. Nyadi udah mayuh ai tepus nya tadi der basu kita dia rumpang kita kerangan te lak ke ai tepus nya anyut kili. Nyadi kita enggau pemandai kita besampi kediri madah ke ngasuh nama nya. Pama pansut magang-magang. Enti iya ke dipansa ai tu pia. Asal pama ke bisi ba sungai nya. Enti ai tepus nya udah dirumpang kita deh ukai ne udah kerawang kita. Rumpang tadi anyut ai nya, anyut kili. Enti kita enda lama udah nya kita ngiga pama. Kengka pama ke bisi dia amat pansut magang-magang. Enda mati pama ukai tu ukai nubai ke nya mansut ke iya tubai kena mansut ke pama aa baka nya chara kita ngangau ke pama. Nyadi aa nya kena orang nubai pama kelia tu bala sida empuyang tu nemu ngadu ke utai baka nya. Kenu ko ari nya sida iya enti pama idup sida enda enda nya nya laban sida nemu ngiga salai salai aja ke ulih sida ba langkau umai orang. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita sida ke. Tu ngambi utai sebelah langkau umai orang sida perlu pakai kutai nya udah nya hari siti sida bejalai baru. Nyadi sida iya bejalai kenu ko cherita tak enda berasai sida iya ke bejalai dia meh sida tu tadi tak rembus ngagai rumah orang. Iya pia iya pama bisi langkau umai orang tak ili da ja sungai nya. Ba nanga sungai tu. Kekadang empai datai nanga sungai sigi bisi rumah dia. Pama ulu sungai tu udah umai orang bisi langkau kilik aja deh. Sigi bisi. Aba kenya aku tu tadi. Sida tu lalu tetemu ke rumah orang. Tang enda nemu nya rumah sapa, rumah sapa. Pia deh ko. Tang menya rumah orang. Nyadi kenu ko cherita. Sida tu tadi. Kitai laban dunya ke bepusin amat uji dek tetanjak ke dek ngulu bukit rembus tentu dek rembus ba menua nya tadi. Enti dek pusing ke baru datai ba rumah dek empu deh. Kadang baka nya amat baka nya sida tu kenu ko cherita jauh meh pejalai tu kenu ko tang utai ke dipusin sida iya nyau semak betul amat kena ke menua sida ngelambai. Nya iya. Betul pejalai sida tu tadi. Sida tu ka sida empuyang ka ngemai bala sida gerasi ngiga orang ke nama ngelambai. Tang utai nya enda temu sida kenu ko tau bejalai aja sekali sida terembus ba menua ngelambai. Peda kita nasib iya ka betemu enggau orang nya. Nya nama deh kenu ko cherita. Endang baka sida iya ke ngayau ngelama tu debai empuyang. Pama datai ba rumah orang. Sida endang sigi nengkilun ke rumah orang nya, nengkilun ke orang ke mandi meda pengering orang ke diau dia kenu ku cherita. Aaa nya baru sida iya malam lemai hari bisi meda orang ke iya ke nyengala kering dep peda sida endang siko bisi nurun mandi kenu ko nya. Nyadi sida enda nemu sapa orang nya ngumba nal ga bala sida gerasi suba enda kala enggau laban ke agi mit. Enti sida nya bisi orang ke udah enggau ke ngelala sida iya tentu sida ngelala orang ke ni bagi ke ngelambai deh laban sida gerasi enda nadai kala enggau laban ke agi mit maya nya. Nyadi sida empuyang tu pia mega enda kala ngayau rembus ke kitu. Tu utai tu dipusin aja tu. Tang sida suba ngayau merau belama-lama deh ngayau kediri. Nya tu sida bedarat lepa deh. Enda rembus kia. Nyadi kenu ko cherita sida iya udah berati ko nya laban siko aja meh orang ke dipeda iya ke nyengala kering. Dipeda sida iya. Nyadi sida tu nganti hari ke malam endur ngabas pengerapit rumah. Laban tu tadi sida nengkilun ke orang mandi empai entu berati ke pengerapit rumah. Laban endang baka selama hari malam baru sida iya ka ngabas pengerapit rumah. Nyadi kenu ku cherita hari malam dia mempuyang tu tadi lalu ngemai ganyai Bugap sida tiga iya enggai ga seduai dua iko tauka siko aja ngabas pengerapit rumah. Laban nya meh nangi ke orang ke kering nya tadi tak bisi nyaga ba kuta deh. Aa nya kebuah sida iya enggai enggai siko nyadi sida tiga endang ketuai magang-magang tu. Kenu ko cherita dabas sida iya sida tu enda ari mua kuta ngabas laban kebuah enda ari mua kuta ari mua kuta enti bisi orang nyaga sigi dipeda orang. Nyadi sida musin ari tisi kuta nya. Nyadi pusin sida iya kenu ku cherita enda datai ba mua kuta sida tu tadi ke ngabas ke iya. Nyadi laban kuta nya diperening sida enda sigi amat chukup rapit. Kayu tiang kuta penyu besai-besai. Nyadi sida iya madah umbas iya orang ditu pia deh ko. Laban meda kuta nya tak balat amat. Kering-kering kayu iya ke besai-besai gentak ku orang ba nyadi ke kuta dia. Nyadi pulai sida iya kenu ko cherita, sida lalu madah ngagai bala umbas iya. Enda tau enda bejaga, enda tau enda bejimat kitai. Laban enti nitih utai ke dipeda kami tiga tu angka bisi endar tu. Pia deh ko kada enda iya ke kering dipeda kitai mandi nya ketuai sida ditu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya ninga utai baka nya nyu beperening ke bala pangan diri. Nyadi tepeda ke bala diri mayuh. Rumah nya enda ga nya bangat panjai deh. Uma sia kenu ko nyadi asai-asai ulih ke tangkup pia deh ko nadai ga entu bangat kirau laban engka ke dipeda tak siko aja orang ke kering. Enti iya mayuh orang ke kering engka kitai nangi endar nyadi enti iya ulih seliah seliah kitai nya pama udah chukup kitai ngelari kediri ga anang nyatup ke kering nya ga pia deh ko randau sida iya. Nya amat ko jaku ka ngalah ke rumah orang udah nya enggai nya. Enda berani nyatup ke kering. Kati ku utai baka nya. Nyadi nya utai aum sida iya nganti udah pantap bukai nya temu deh anti sida ngalah ke nya malam. Nyadi sapa aja ke datai ba mua nya enggau pelaban ne pia iya. Au. Nyadi sida tu kenu ku cherita nganti maya ke chukup endur sida ka niki ke rumah kia laban ba rumah nya siko aja orang ke kering peda sida maya kemari nadai entu utai ke nangi. Nyadi sida tu tadi. Lalu bela bejalai mayuh amat sida. Nya nyerepan bala sida iya. Enti iya beratika ari puting rumah sepiak ngagai mua kuta ke enda enda putus bala sida tu. Bejalai kia nyau bejarit kenu ko empa pemayuh sida iya nadai nangi agi. Nyadi sida iya udah datai ba rumah dia belabuh ka nyerang. Jam kitai madah umbas tu alang alang laban enti deh terus ke enggai ke mekang mekang ngerebak ke seramba da. Nyadi peninga au. Cherita ngelambai ba tusun ke 21 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 22 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat Channel subscribe te kitu au. Nyadi pia mega ba Dian Lina Channel. Nyadi Dian Lina Channel angka legi bisi aku ngenatai ke siti da anti aku sempat legi. Tang diatu aku uhh ngetu dulu ngetu enda lama. Ngedang punggung kepuah duduk ditu. Nyadi peninga nya ajar aku selamat gerai selamat bejalai ke pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.